Zii, gökyüzünü izlemek için biraz erken değil mi? Fener Festivali henüz başlamadı bile. Yakında başlayacak ama. Parlayan fenerlerimizin gökyüzünü ışıkla doldurmasını iple çekiyorum. Işıkla. Birazdan en az bu kadar muhteşem bir şeyin uçtuğunu göreceğiz. Bakın. Gök balonları. Vay canına. Onları hiç bu kadar yakından görmemiştim. Göç ederken yılda bir kez buradan geçerler. Göç mü? Havalar çok ısınınca serin kuzeydeki evlerine giderler. Vay vay vay. Onlarla konuşmak istiyorum. Sanırım bizi duydular. Konuşmak bana göre değil. Daha çok hep sakin kalan, güçlü duran, sessiz tipim biliyorsun. Yani büyük balon, büyüklü baba balon, gök büyüğü işte bu. Bak bak bak, sevimli baloncuk bebek bile var. Merhaba bebek. O büyük balonlu bebek ağzına bak. Oraya kolayca bir kedi sığabilir. Hiç kanat görmüyorum. Kuyruklarıyla uçuyor olmalılar. Evet, çok zarif uçuyorlar. İnişleri ise o kadar da iyi değil. Ninja kedi saklan. Ninja kedi saklan. Göremiyorum, görmemeliyim. Titriyorum korkuyla. Muhteşem değiller mi Bartleby? Bartleby, nereye gittin? Buradayım Crew. Artık gitse çok iyi olur. Hani uçmayan gök balonu festivali hatırladın mı? Hani daha önce gidecektik. Fener Festivali. Az daha unutuyordum. Tamam, gidelim. Bizimle gelmek ister misiniz? Teşekkür ederim Crew, böyle iyi. Buradan gök balonlarını ve Fener Festivali'ni görebiliyorum. Krallıktaki en güzel manzara. Tamam Zee, iyi eğlenceler, gitmeliyiz. Güle güle. Ve balonlar, kuzeye göçerken dikkat edin. Teşekkürler Kimilo. Hadi bakalım, parti başlasın. Müzik sona erince bu bebekleri bırakacağız, öyle değil mi? Evet. Tamam, ritimle dans etme zamanı. Bu kedinin patileri harika. Miau. Bu kedi dans edebiliyor. Bir bak. Ne? Gök balonlarında bir sorun var. Ninja kedi saklan. Hey, harika bir fikrim var. Festivali buranın altından izleyelim. Bilirsin, yağmur yağarsa falan. Bartleby. True, gök balonları geri döndü. Neler oluyor? Fener Festivali'nin müziği onları korkuttu galiba. Öyle olmalı çünkü artık serin kuzeye gitmiyorlar. Buharlı güneye doğru gidiyorlar. Buharlı ve sıcak. Mükemmel. Gök balonları için değil, sadece soğuk havaları severler. Sıcak hava onlara hiç iyi gelmez. Onları geri döndürmek zorundayız. Oraya gidene kadar onları durdurabilir misin? Elimden geleni yaparım. Ya o Kümülo. Üzgünüm, fener bırakmayı kaçıracağız bir. Ama yardım etmeliyiz. Evet, hep böyle yaparız. Buluta atlama zamanı. Neden buluta atlayamıyorum? Bacaklarım hareket etmedi niyeyse. Gök balonlarına lütfen. Gök balonu sürüsünü sakinleştirmeye çalışıyorum. İşe yaradığını sanmıyorum. Onlara ne söyledin? Gök balonu sesi üzerine çalışmam gerekiyor. Sakin ol küçük balon. Sorun yok. Ay olamaz. Of,
şu anda deli gibi korkuyorlar. Onları sakinleştirip geri döndürmek için Dilek yardımı gerekiyor. Dilek ağacı, Kümülo. Ya, doğru. Affedersin, teşekkürler Kümülo. Herkes iyi mi? Evet, gök balonlarının hemen huylandığını söylemeyi unutmuş muydum acaba? Evet, ama artık biliyoruz. Tamam, işte böyle Dilek dostum. Eğer gök balonlarını sakinleştirebilirsem tekrar senin kuzeye uçmalarını sağlayabilirim. Ama nasıl? Bu zorlu bir görev olacak. Şuraya oturup bunu biraz düşünelim. Gök balonlarının serin kuzeye uçmasını nasıl sağlayacaksın? Önce bu zavallı şeyler çok ürkek ve beklenmedik şeylerden korkuyorlar. Yeniden güvende hissetmeleri gerekiyor. Hani sevdiğin insanlarla birlikte olunca hissettiğin gibi. Ah, sıcak ve sevecen. Beni böyle hissettiriyorsun. Evet, Bertle, bir kesinlikle. Bunun için bir dilek gerek. Ve hala ürkmüşlerse onları serin kuzeye götürecek bir dileğe daha ihtiyacım olacak. Dilek ağacı seni duydu True. Üç dileğini alma zamanın geldi. Hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Paylaş benimle. Ne harika dilekler. Bakalım Dilekopedi onlar hakkında neler söylüyor. İlk dileğin... Ah! Bu yana. O kadar tatlı ve etkileyici bir müzik çalıyor ki... herkes onu seviyor ve takip etmek istiyor. Harika değil mi? Bu harika. Bu yana gök balonlarının bizi takip etmesini sağlayabilir. Sana verilen ikinci dilek... yan yana. Ne tatlı bir birliktelik dileği, öyle değil mi? Sevdiğin birinin yanındayken hissettiğin o sıcak, samimi hisleri veriyor sana. Bana ne oldu bilmiyorum True, ama seni her zamankinden çok seviyorum. Birliktelik dileği harika olur. Gök balonlarının beni aile olarak görmesini sağlar ve onları senin kuzeye götürebilirim. Ve üçüncü dileğin... o da yansıt. Çok ilginç. Üzerine çarpan her şeyi sektiren bir kalkan dileği bu. Psst. Havadan yere düşen gök balonunu sektirebilir misin? Sadece arkadaş arıyorum da. Kalkan dileği güzelmiş. Ama gök balonlarını eve nasıl yönelteceğinden emin değilim. Her zaman yaptığın gibi bir yolunu bulursun bence True. Teşekkür ederim Zee. Ve dileklerini benimle paylaştığın için sana da teşekkürler Dilek Ağacı. Sorun olursa beni ara. Gök balonlarını iyi bilirim ha. Tamamdır. Hadi gel Bartleby, uçan dostlarımızı serin kuzeye götürelim. Hayır, bak ne kadar uzaklara uçmuşlar. Neredeyse buharlı güneydeler. Buharlı ısıyı buradan bile hissedebiliyorsun. Buharlı sıcak çok kötü, çok kötü. Zavallı bebek gök balonu çok korkmuş. Kesinlikle öyle. Çabuk Kümülo. Hemen önlerine geçmeliyiz. Böylece geri döndürebiliriz. Onları sıcak ve sevecen hissettirecek bir dileğim var. Sonra onları yönlendirebilirim. Şimdi hep beraber yan yana. Zip zap zoo, seni seçiyorum. Uyan yan yana. Dilek gerçekleşsin. Merhaba yan yana. Gök balonları beni ailenin bir parçası olarak görmeli. Böylece beni takip edecek kadar güvenebilirler.
gönder, olur mu? Yan yana. Hayır, yan yana. Bekle, onları takip etmelerini istiyorum. Bartleby'nin değil. Neler oluyor? Bir anda gıdıklandım. Tırnaklarım bile gıdıklanıyor. Bu gök balonları neden böyle? Bartleby, sana çekiliyorlar. Bana mı? Yani anneciklerin gibi miyim? Hayır. Anneleri sen olmalıydın. Sen. Yan yana. Hı? Tekrar deneyebilir miyiz? Hı-hı. Pekala, yine de sen. Üzgünüm bir. Yan yana maalesef tek seferlik dilek gücüne sahipmiş. Bebek gök balonu seni çok seviyor artık. Söyle ona dursun. Yapamam. Bebeğin annesi bile seni annesi sanıyor. Evet, ama anne rolü yapmaya hazır değilim. Yemekten önce kendi patilerimi bile yıkayamıyorum ben. Yan yananın dilek gücü bitene kadar anneleri sensin. Ama endişelenme. Onları sakinleştirebilirsin. Ben ne? Ya! Kedi düşüyor. Bartleby! Teşekkür ederim küçük baloncuk. Yumuşak yumuşak güzel. Tamam, kendini topla kendim. Gök balonları, bunu yapacaksak eğer anneyi dinlemelisiniz, tamam mı? Ha? Ve annenizin biraz alana ihtiyacı var. Teşekkürler çocuklar. İşe yaradı, dinlediler beni. Gördün mü? Doğuştan yeteneklisin. Şimdi onları eve götürelim. Evet, eve. Ve gök balonları. Geri dönün lütfen. Serin kuzey o tarafta. Annenizi, yani beni dinleyin. Hadi bakayım küçük baloncuklar. Bu hali güneyi geride bıraktık. Aferin anne bi. Teşekkür ederim True. Çocuk oyuncağı. Yolculuk çok kolay olacak. Ne neden duruyoruz? Bartleby. Yardım et True. Mutlu Çiftlik Vadisi'ne gidiyoruz. İstemesek. Bu korkutucuydu. En azından ezilmedim. Hayır. İyi misin Bi? İyiyim. Bulutlar şey kadar hafif. Bulutlar. Gel Bi, seni tuttum. True, neden tükürük içinde kaldım? Demek bu yüzden Mutlu Çiftlik Vadisi'ne indiler. Atıştırma zamanı. Evet öyle, ve tarzlarını sevdim. Ya bir. Ekşi tumtumları seviyor musunuz? Sanırım başkası beslesin istiyorlar. Adı anne olan biri. Wow. Ama ağızları dev gibi. Ya içine düşersem? Sorun değil, seni yemezler. Emin misin? Oldukça eminim. Oldukça mı? Korkmana gerek yok. Unuttun mu, seni seviyorlar. Ve bir sorun olursa yardım için buradayım. Tamam. Gök balonu. İki tumtum annenden al bakalım. Lezzetli. Pekala, denemedik demeyiz. Belki şimdi kendileri yer. Belki. Belki. Merhaba Zi. Gök balonlarını beslerken sorun yaşıyoruz. Ekşi tumtumları yemiyorlar. Meyveyi ağzında tutmayı dene. Yani böyle mi diyorsun? İyi misin Bi? Çok aşırı baloncuklar. Ama seni yemediler değil mi? Hayır. Yemedi. İşte benim süper cesur kedim. Gel hadi. Bu büyük balon mideleri doldurmak için bir sürü ekşi tumtum gerek. Yapabilirim. Beslenme zamanı. Güzel besledin onları anne bi.
Teşekkür ederim. İlginç bilgi. Gök balonu dili ıslak sımpara gibi hissettiriyor. Pekala küçük balon, seni ve aileni eve götürelim. Serin kuzey, biz geliyoruz. Şimdi ne var? Susadın mı yoksa? Ha? Kaşıntı? Göbeğini mi söyleyeyim? Ne? Sanırım teşekkür ederim anne diyor. Bir şey değil. Bartleby, festivale yaklaşıyoruz. Olamaz. Bingo Bango hala çalıyor. Fener Festivali hala devam ediyor. Hayır. Gök balonları, kulakları kapatın. İyice kapatın tatlışlar. Durdu. Güzel. Müzik bittiyse bu demektir ki... Hazır. 3, 2, 1. Fenerleri bırakın. Herkes parlak fenerleri bırakıyor. Fenerler ürkütücü. Fenerler kötü. Hayır, fenerler balonları korkutuyor. Bebeklerimden uzak durun. Fenerler çocuklarımdan uzak durun. Ne oldu? Fenerlerin bunu yaptığını unutmuşum. Yere inince ya da bir şeye çarpınca pufluyorlar. Çok komik bir ses. Bu sayede hiçbir yeri kirletmiyorlar. Ama ortalıkta aşırı fazla fener var. Gök balonlarım yanlış yöne gitmeden önce bir şekilde onlardan kurtulmalıyız. Ama tüm fenerleri patlatırsak Fener Festivali mahvolur. Ne yapacağız? Bunun üzerinde düşünelim. Tamam, düşünelim. Gök balonlarının içinden geçebileceği bir yol yaparsak... Tüm fenerleri değil ama birazını puflarız. Evet, harika fikir. Yansıtı kullanacağız. Kal kandiliyim. Tek bir pufla bir sürü feneri uzaklaştırabilir. İşte böyle. Hadi yapalım. Zip zap zoo seni seçiyorum. Uyan yansıt. Dilek gerçekleşsin. Herkes arkama geçsin. Tamam Kümülo, biraz parlak fener puflayalım. Sorun yok, her şey yolunda. Anneciğin en yakın dostu Ürkünç fenerleri halledecek. Gök balonları, sorun yok. Annenizi dinleyin ve serin kuzeye doğru beni takip edin. Gökyüzü apaçık, dramayı bırak artık. Gitmemiz gereken bir yerler var. Anneyi dinlesen iyi edersin. Ailenin reisi benim. Bakın şimdi ne yapıyoruz. Rüzgarla rüzgar gibi yükseklere uçuyoruz. Aferin sana Yansıt. Korkacak bir şey yok artık gök balonları. Çantaya geri dönme zamanı. Başardık. Evet, fenerlere patron kimmiş gösterdik. Gök balonlarımın serin kuzeydeki evlerine gitmesini hiçbir şey engelleyemez artık. Bunlar yoksa fırtına bulutları. Bebeklerim onlardan hoşlanmadı. Anneler böyle şeyleri anlar. Geçene kadar yere inelim. İyi durduk. Bu çok kötü. Fırtına bulutları aşağıdan ve yukarıdan her yerden geliyor. Yani her tarafı sardılar mı? Hayır, sarmadılar. Sivri kayalı kanyon içinden uçabiliriz. Ama uzun süre açık kalmayacak. Hemen gitmeliyiz. Bilmiyorum Tru. Bizi balonlar kolay ürker dedi. Bu sivri kayalar ürkütücü görünüyor. Yıldırım da ürkütücü. Onları sakinleştirecek bir yol düşünmeliyiz. Buldum. Bu yana sakinleştirici müzikler çalsın. Gök balonlarını sakinleştirip dikkatlerini dağıtır. Bu yana sana ihtiyacım var. Zip zap zoo seni seçiyorum. Uyan bu yana. Dilek gerçekleşsin. Merhaba bu yana. Dostlarımı Sivri Kaya Kanyonu'ndan geçirmek için müzik gerekiyor.
biraz fazla yumuşak. Çabuk olmalıyız bir. Tamam tamam. Yüzgeçlerini hareket ettirecek bir şey olmalı ki bizi takip edebilsinler. Hızlı yüzgeçli bir müzik geliyor hemen. Gök balonları en iyisi. Bebek balon ve dostları. Seslen. Balon sesi. Vui vui vui. Yapacak tek bir şey kaldı. Uçarak geçmek. Evet. Serin kuzey. İşte geldik. Artık neden serin kuzey dediklerini anlıyorum. Gök balonlarını eve ulaştırdık. Ekşi tomurcuk isteyen var mı? Daha az zımpara dili lütfen. Seninle gurur duyuyorum bir. Harika bir anne oldun. Aa, teşekkür ederim Tru. Yan yananın dilek gücü birazdan bitecek ama. Sonra gök balonları beni anneleri olarak görmeyecekler. Bartleby, yan yananın dilek gücü bu kadar uzun sürmez. Biteli çok zaman oldu. Gerçekten mi? Yani gök balonları beni... Ben olduğum için mi seviyorlar? Evet. Aynı benim gibi Bartleby. Ne var bebeğim? Geçen sefer ekşi tumtum yememiştim. Sanırım bu bir öpücüktü. Annecik çok mutlu oldu. Merhaba Tru. Bizimle zıplamak ister misiniz? Zıplamalı, hoplamalı, oynak ve kıvrak. Evet, Boing Boing Gölü en güzel zıp zıp yeri. Kalbayı isterdim Tru ve Bartleby. Ama Dilek Kalbi oyuğunda yeni ve muhteşem dilekler buldum. Onları Zili'ye götürmeliyim. Keyifli zıplamalar. Tanışmayı iple çekiyoruz majesteleri. Teşekkürler yokuşağı kralı. Ne kadar da heyecanlı yeni dilekler Zi. Onları Tru için eğitince güçleri hakkında çok şey öğrenecekler. Kesinlikle majesteleri dilekopediye bir sürü not alacağım. O zaman sana bırakıyorum. Gökkuşağı gidiyor. Güle güle gökkuşağı kralı. Dilek ağacına hoş geldiniz. Adım Zi ve size göz kulak olmak için buradayım. Şimdi bakalım neymiş bu dilek. Merhaba. Meraklı mısın sen? Not almaya değer. Yüce yer çekimi. Sen bir silici dileksin. Hayır hayır. Bu kötü bir şey değil. Silme güçlerini kontrol etmeyi öğreteceğim sana. Senin adın ne olsun? Zıpsil. Dilek yere düştü. Orada dur Zıpsil. Tamam Zıpsil. Masam, eşyalarım. Her şey nereye kayboldu? İşte bu. Yaşasın. Yaşa zıplaması. Evet. Yaşasın.
zaman dilek gibi görünüyor. Çok garip. Sanırım o bir dilek. Dikkat et. Ne güzel bir ninja pozu. Teşekkür ederim. True, Bartleby. Zıpsil adındaki bir dilek kayboldu. Zıpsil'e güçlerini kontrol etmeyi öğretemeden önce ürktü ve kaçtı. Daha önce hiç böyle olmamıştı. Çok kötü. Hayır, bu çok kötü. Lütfen Zıpsil'i dilek ağacına geri getirin. Bütün krallık silinmeden önce. Elimizden geleni yapacağız. Zıpsil şu tarafa doğru gidiyor. Ve evimiz o tarafta. Hadi bir dileği takip edelim. Sıcak kedi yuvam. Hayır. Yumuşak battaniyem oradaydı. Balıklı yumuşak krakerlerim. En sevdiğim rahat minderim. Acil durum rahat minderimde zar zor uyuyabiliyorum. Üzüldüm. Güzel fikir bir. Zıpsil'in uyumasını sağlayacağız. Zıpsil. Biraz uyumak ister misin? Korkunç True. Kuyruğu olmayan bir kedi çıplak bir kedi gibidir. Durun. Zaten kıyafet giymiyorum ki. Çok düşünceliler. Durun. Kuyruğum yerine bir ip takmayacağım. Kuyruğun için telaşlanma bir. Eyvah. Yani endişelenme. Zıpsil'i dilek ağacına geri götürünce her şeyi düzelteceğiz. Kuyruğum da dahil mi? Pençe sözü mü? Pençe sözü. Tamam, sana inandım. Çatını tamire geldim. Çatını tamire geldim. Olamaz. Zıpsil çok güçlü bir dilek. Korkarken onu geri götürmeye çalışırsak daha çok şey silinecek. Şimdi dilek yardımı gerekiyor. Kimilo. Dilek ağacına gidelim lütfen. Evet. Dilekler ne yapıyor? Dilekopediyi koruyorlar. Tatlılar. Zıpsil'in silmediği tek şey o kaldı. Yani o ve dilekler. Hala burada olduğunuz için seviniyorum dilekler. Zıpsil gökkuşağı şehrindeki bir sürü şeyi siliyor Zee. Biliyorum. Onu nasıl geri getireceğimizi bulmamız gerek. Hem de hemen. Böylece kuyruğumu geri alabilirim. Hemen. Pekala. Şuraya oturup bunu biraz düşünelim. Zıpsil'i nasıl geri getirmeyi planlıyorsun bakalım? Zıpsil şeylerin üzerinde zıplayınca onları siliyor. Ve korktuğu zaman da çok daha fazla zıplıyor. Zıpsil ürküyor çünkü kendi güçlerinden korkuyor. Ve onları nasıl kullanacağını henüz bilmiyor. Kuyruk yerine çiçek mi? Yapmayın. Mavi olanı alabilir miyim? Teşekkür ederim çocuklar. Zıpsil'i eğlendirebilirsek nesnelerden korkmayacaktır. Onu dilek ağacına yönlendirecek bir oyun bulmamızı sağlayacak dileklerimizin olması gerekiyor. Bu harika bir fikir. Umarım işe yarar. Dilek ağacı seni duydu True. Üç dileğini alma zamanın geldi. Hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Dilek ağacındaki sihirli güçler.
Ne kadar da güzel dilekler bunlar. Bakalım Dilekopi'de onlar hakkında neler söylüyor. Ha? Bu sayfa boş olmamalıydı. Ya da bu. Ya da bu. Ah, gök gürültüsü ve şimşek. Kitaptaki her şey silinip yok olmuş. Zıpsi. Dilekopedi'nin üzerinde zıplamış ve sayfaları yanlışlıkla silmiş olmalı. Oo, endişelenme Zi. Dilekleri hatırlayabilecek bir kişi varsa o da sensin. Wow. Tanıdık geliyorsun. Ha, kuyruğum yine yok oldu. Durun. Ha, hala hissedebiliyorum. Nasıl olur da hissederim ama göremem? Bu bir kamuflaj dileği bir. Elbette. Saklan Zi. Bir şeyi etrafındakilerle aynı renk yaparak saklayabiliyor. Bu harika. Yani görmesi daha zor. Oo, çok eğlenceli. Wow. Saklan Zi Zıpsi'yle oyun oynamamıza yardım edebilir. Şimdi neymiş bu ikinci dilek? Ha, benekli nokta gibi. Ya da noktalı benek gibi görünüyor. Ah, bak benek. Takip etmen için noktalardan iz bırakan bir dilek bu. Nokta izi mi? Zıpsi'li dilek ağacına geri getirecek bir nokta izi yapabiliriz. Bu harika bir oyun olur. Ve bu dilek... geri geri gidiyor. Bir ipucu daha verebilir misin? Ay, kim olduğunu ya da güçlerinin ne olduğunu bilmiyorum işte. Ah. Keşke Dilekopedi silinmeseydi. Of! Gökkuşağı kralı bunu öğrenince çok kızacak. Onunla konuş. Eminim sana yardım edecektir. Teşekkürler Zi. Ve dileklerini benimle paylaştığın için sana da teşekkürler Dilek Ağacı. Sonra görüşürüz. İyi şanslar True. Hadi Zıpsi'li bulalım Kümüro. Ah, güle güle çiçek kuyruk. Saçlarım. Zıpsil nereye gitmiş olabilir? Yok olan şeylerin izini takip edelim. Ya, eğer kuyruğumu görürsen bana seslen ha. Teşekkür ederim Kümüro. Ya, yine sen. Tüy kuyrukları sevmem. Saçlarım, saçlarım. Öylece yok oluverdi. Ha, daha iyi görünüyorsun. Aslında hiç de fena değil. Millard'a gösterene kadar bekleyin. Yeni görüntünün keyfini çıkar. Zıpsil şu anda çok sıplıyor. Yakalanması çok zor olacak. Zıpsil'i yakalamak istemiyoruz bir. Bu onu korkutur. Ama bir oyun yaratabiliriz. Sıkıysa yakala. Evet. Ninja kedi zamanı. Kimse bu havalı kediyi yakalayamaz. Evet. Zıpsil seni yakalamaya çalıştıkça dilek ağacına doğru gitmeye devam et. Anladım. Ve daha da eğlenceli olsun diye seni yakalamayı zorlaştıracağız. Bize yardım edecek bir dileğim var. Zip Zap Zoo, seni seçiyorum. Uyan Saklan Zi. Dilek gerçekleşsin. Merhaba Saklan Zi. Birlikte sıkıysa yakala oynayacağız. Bir yakalanmaması için nasıl kamufle edeceğini gösterebilir misin? Ninja kamuflajı. Tamam, oynayalım. Sıkıysa yakala. Gel ve beni yakala. Çok yavaş, çok yavaş. Merhaba Zıpsi. Bartle Bey ile birlikte sıkıysa yakala oynuyorum. Sen de oynar mısın? Buradayım. Harika. Onu ilk yakalayan kazanır. Buradayım. Tada! İşte buradayım. Yakala onu Zıpsi. İşe yarıyor. Zıpsi bu oyunu çok sevdi. Aa, çok fena yakalandım. Hiç de yakalanmadı işte. Güzel kamuflaj Saklan Zi. Güzel hareket bir. Devam et. Böylece Zıpsil'i dilek ağacına geri götürelim. Ha,
Beni burada kimse yakalayamaz. Ya beni yakaladın. Bir dileğin yok olduğunu gördük deme sakın. Bir dileğin yok olduğunu gördüm. Gel hadi, Zıpsil'i geri getirmeliyiz. Yemyeşil yapraklar. Bütün dilek opeti silindi mi yoksa? Özür dilerim majesteleri. Sorun değil Zihi. Kazalar olabilir. Ama düzeltip her şeyi geri getirebilirsiniz öyle değil mi? Ben düzeltemem Zihi ama sen yapabilirsin. Bilinen bütün dilekleri tanıyorsun. Hepsini hatırlamak için biraz yardıma ihtiyacın var. Ve bunu yapmanın en iyi yolu da adımlarını tekrarlamak. Adımları tekrarlamak mı? Evet. Geriye doğru neler yaptığını düşün. Adım, adım, adım ve adım. Tekrarla ve düşün biraz daha. Geçmişte ne yaptın? Beynini kullan ve çok düşün. Neler unuttuğunu hatırla. Ve o anılar yok olmaz. Adımlarımız geriye. Düşüncelerle birlikte tekrarla, tekrarla kaybolanları bulmak için hatırlamak istersen adımları tekrarla. La la la, la la la. Adımları tekrarla, işte bu, hepsi bu kadar. Pekala, bugün hangi dilekleri çalışmıştın? Düzeltir, düzeltici dilek ve... Zıp sil, silici dilek. Evet, peki ya dün? Neydi onlar? Fırçacı, fırçalayan dilek ve ağlayan dilek. Oh, adımlarını tekrarlıyorsun ve yakında Turun'un üçüncü dileğini de hatırlayacaksın. Üzerinde biraz düşünelim. Hepsi bitti işte. Hepsi bitti. Zıpsil'i az farkla kaçırdık. Hayır. Tülü. Pekala artık bunun bir durması gerek. Beni üzüyorsun şimdi. Durması gerekiyor. Silgit'in nesneleri silmesini durdurmaya çalışıyoruz. Peki ona silinmesi sorun olmayan bir şeyler verirsek? Silerken eğleneceği bir şeyler. Süper fikir. Ama silinmesi sorun olmayan şeyler de nedir? Dileklerimden birinin yaptığı şeyler. Zip zap zao, seni seçiyorum. Uyan bak benek. Dilek gerçekleşsin. Merhaba bak benek. Zıpsil'le beraber seksek oynayacağız. Bunun için bir sürü nokta yapman gerekiyor. Zıplamaya başlıyorum. Böyle. Ayağım nereye değerse tam oraya bir nokta koyacaksın. Tamam mı? Bir. Bak beneği takip et. Sadece noktalara zıpla, tamam mı? Tamamdır. Ama Zıpsil takip edecek mi? Eğer çok eğlenceli hale getirebilirsek. Müzikli noktalar. Muhteşemler. Hop hop hop. Nokta nokta nokta. Noktalara hopla. Bizimle bir daha oyna Zıpsil. Bu oyunda noktadan noktaya zıplıyorsun. Endişelenme. Bu noktaları silmen sorun olmayacaktır. Eğlenmene bak. Hip hop nokta. Hop hop hop. Nokta nokta nokta. Noktalara hopla. Demek oluyor ki kuyruğumu geri almaya az kaldı. Bir şekilde. Merhaba Turu. Grizzamobilimi daha yeni kristal gibi parlattım. Işıltı ışıltı. Her tarafı nokta doldu. Şimdi Zıpsil nereye gidiyor? Sonsuz ormana.
Zıpsil dilek kalbi oyununa gitti. Ha, burası gökkuşağı kralının bütün o dilekleri topladığı yer. Zıpsil geri gel dostum. Pofurtu. Koklayan dilek. Şahane. Yapışkan. Her şeyin yapışkan izine yapışmasını sağlıyor. Her seferinde. Yapışkan geldiği gün bir tane daha yeni dilek vardı. Söylediklerini anlayamamıştım. Tersten konuşmam gerekmişti. Ve geri geri hareket ediyordu. Aynı Tron'un üçüncü dileği gibi. İşte bu o. Neden geri geri gidiyordu? Çünkü... bir geri alma dileği. Adı Sar Geri. Kırmızı yakutlar kitap olmadan bulmayı başardın işte. Hemen True'ya söylemeliyiz bunu. İkili baloncuk araması demektir. Zıpsil. Biziz. Korkmana gerek yok küçük dostum. Üçüncü dileği hatırladınız mı acaba? Ben değil ama Zee hatırladı. Evet, bizi kurtaracak kurtarıcı bir dilek çok işe yarardı şimdi. Dileğinin adı Sar Geri. Yaptıklarını yeniden yapmanı sağlayan geri alma dileği. Sar Geri ile anlaşmanın tek yolu onunla tersten konuşmak. Bu bana her şeyi düzeltmek için bir fikir verdi. Zıpsil ve Sar Geri'yi bir araya getirirsek... Sar Geri Zıpsil'i geri götürebilir. Ve Zıpsil'in sildiği her şey geri gelir. İki dilek bir arada mı? Ne kadar çok zekice. True, bu daha önce yapılmadı. Dahice. Hayır, sıra dışı. Hayır, inanılmaz. Teşekkürler. Nasıl olduğunu anlatırım. Bol şans. Pekala abi, Zıpsil'in adımlarını geri alıp her şeyi geri getirmesini sağlayalım. Kurum, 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 kurum. Evet, evet, evet. Sar geri, geri sarma zamanı. Yani geri alma. Zip zap zoo seni seçiyorum. Tabii ya. Zee tersten konuşmamızı söylemişti. Zoo zap zee seçiyorum seni. Sar geri uyan. Geri yardım edip eder misin yardım Zıpsil'e diye geri gitsin. Getirelim geri her şeyi. Ayağını diğerinin arkasına koy. Bir adım at ve bir daha. Bu farklı bir yarış. Geriye doğru gidiyoruz oraya. Kaybolan şeyleri bulacağımız yere. Biraz daha geri adım. Daha önce ne yaptın? Beynini kullan ve çok düşününce... Neleri unuttuğunu hatırlarsın. Ve o anılar yok olmaz. Adımlarımız geriye. Düşüncelerle birlikte. Geri git. Adımla kaybolanları bulmaya ya da hatırlamaya. La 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 la. Adımlarını tekrarlar işte bu. Hepsi bu. Kuyruğum. Geri döndün. Bir daha gözümün önünden ayırmayacağım seni. Gördün mü? Seni hala görüyorum. True ve Bartleby, Zıpsil'i dilek ağacına geri getirdiğiniz için teşekkür ederim. Ve dilekopediyi düzelttiğiniz için de. Diğer her şeyle beraber. Galiba her şey tekrar normale döndü. Teşekkürler küçük yardımcılar. Artık iyiyim. I don't know.
Forky, bizi yanlışlıkla balkona kilitledin. İçeri girmemiz için bir yol düşün. Ve sen derin düşüncelere dalmışken, bakalım aşağı inebilecek miyim? Yardım için Turu'yu arayabilirim. İstemiyorum ama zorundayım. Ama istemiyorum. Aslında yapabilirim ama olmaz. Merhaba Turu. Merhaba Griselda. Şu anda balkonumda kısılı kaldım. Kendi başıma aşağı inebilirim tabii ki ama sıkıldıysan bana yardım edebilirsin. Hemen geliyoruz. Buz şekerler beklemek zorunda bir. Şaka yaptım. İyiydi. Beni kandırdın. Acayip. Alo. Alo balkonda kısılıyım. Birazdan oradayız Griselda. Griselda. Ha? Sizin diye asla. Neden bütün zor işleri ben yapıyorum? Teşekkürler Süzüntü. Dinlenmeyi hak ediyorsun. Tabii ki de kendi başıma aşağı inebilirdim. Ama düşündüm ki sizinle oyun oynamak eğlenceli olabilir. Teşekkür ederim. Turu'yu aramak benim fikrimdi. Turu muhteşem. Sizi duyamıyorum. Hadi Turu, hadi Turu, hadi Turu. Tezahüratları seviyor olmalısın. Kimmiş muhteşem? Mutlu olduklarına sevindim. Yardım etmeyi seviyorum. Tabii, yardım etmek güzeldir herhalde. Ama tüm o alkışlar bu yüzden yardım ediyorsun, öyle değil mi? Hayır, yardım etmeyi seviyorum. Anlamıyorum. Tabii, herkes Turu'ya tezahürat yapar. Çünkü insanlara yardım etmesini sağlayan şahane dilekleri var. Dilekler kadar şahane bir şeylerin var mı? Yani var mı? Siz mi? Grizmolar? Hey, haklısınız. Turu'nun dilekleri var ama benim de grizmolarım. Ve size uygun bir işim var. Meraklanmayın. Grizzbot günü kurtarmaya geldim.
toplar, küre turta ve en sevdiğin Sazoni suyu topları. Yuvarlaksa indir mideye. Karnıma gidiyor, o da yuvarlak. Dışarıda bir şeyler oluyor. Griselda, farklı görünüyorsun. Saçını mı değiştirdin? Aa, fark ettiniz mi? Çürüm. Aa, bu sokakta sana rastlamam ne komik. Burada yaşadığımı biliyorsun Griselda. Sık sık ziyarete geliyorum. Mükemmel. O zaman evine dönebilirsin. Uyu biraz. Yemeği bitirelim. Çünkü sen ve dileklerin artık izin alabilirsiniz. Prenses Grisbot görev başında. Teşekkürler. Halim yok. Çok kolay olacak. İşte yeni gibi oldu. Gökkuşağı kurallığına şimdi mi veda edelim yoksa yıkana kadar bekleyelim mi? Griselda insanlara yardım etmek istiyorsa bu iyi bir şey. Öyle değil mi? Aha, evet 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 kesinlikle tabii evet evet. Bu kadar yeter. İnsanlara çok iyi davrandım. Eğik pipet mi? Problemimiz var. Kahvaltıya hazır mısın Bil? Her şeyin kare olduğu kare kahvaltı. Küp meyvesi, kare sandviç, kutu kraker ve blok puding. Masadan düşmeyecekler artık. En azından yuvarlanmadı. Katılıyorum. Bu şekilde dans etmek hiç kimse için iyi değil. Bu Griselda değil. Bu Fruki. O köpeğin prenses biçimli dev robot kullanma ehliyeti yok ki. Gel hadi bir. Ne tarafa gitti? Çürüm. Şahane prenses Grisbot'umu bulamıyorum ama... Unut gitsin. Fruki. Tatlı çöreği. Aşağı yanına gel. Yetiler, elbette. İri ve güçlüsünüz. Bizim için bu dev robotu durdurabilir misiniz acaba? Vay canına. Yetiler ipli top oynamada çok iyiler. Robot durdurmada değil ama. Prenses Grisbot kendi başımıza durduramayacağımız kadar büyük. Dilek yardımı gerekiyor. Oh, Kümülo. Bizi dilek ağacına götür lütfen Kümülo. Kadar güzel bir sürpriz. Zee, devasa bir prenses Grisbot sokaklarda dolaşıyor. Hemen dilek yardımı lazım. Psst. True. Dileklere burada olduğumu söyleme. Karton ne
Neden burada Zil? Ben yokken dilekleri arkadaşlık ediyor işte. Şey, düz Zil fikrin biraz düz olmuş. Zil. Düz Zil. Çizim tahtasına geri dönelim. Siz de yerlerinize dönün dilekler. Bir konuda yardıma mı ihtiyacım var True? Evet, evet. True'nun yardıma ihtiyacı var. Grizzbot'la ilgili bir sorun var. Prenses Grizzbot, bu şık robotu Grizmolar benim için yaptı. Dev robot mu? Evet, ve bir nevi şey gibi. Kontrolden fena çıktı. Bir çözüm bulacağımıza eminim. Hadi oturup üzerinde biraz düşünelim. Griselda? Mantarlara oturmam. Hem böyle bir zamanda neden oturuyorsunuz ki? Düzgün düşünmemizi sağlıyor. Her neyse, Grizzbot kontrolden çıktı ve Furuki içinde kaldı. Gökkuşağı şehrindeki her şeyi yıkmaya başladı. Bunu nasıl düzeltmeyi düşünüyorsun? Şey, Grizzbot'un etrafı ezmesini durduracak dilek yardımı gerekiyor. Ama aynı zamanda Gökkuşağı şehri ve Furuki de güvende olmalı. Furuki lokumun göbeği kaşınmazsa çok huysuz oluyor. Eminim dilek ağacı yardım eder. Grizzbot konusunda. Göbek kaşıma değil. Dilek ağacı seni duydu True. Üç dileğini alma zamanın geldi. Hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Paylaş benimle. Muhteşem diye düşünmüştüm. Biraz mı? Tamam, çok muhteşem. Bunlar çok ilginç dilekler. Hadi Dilekopedi'de neler yazıyor bir bakalım. Aa, bu inanılmaz. Teşekkür ederim. İlk dileğin yapışkan. Çok güçlü bir yapışkan yaratıyor. Neredeyse her şeyi yapıştırabiliyor. Harika. Prenses Grizzbot'u tutacak. Çok ama çok güçlü olmak zorunda. İkinci dileğin ise getir onu. Güçlü bir mıknatıs gibi. Metalden yapılmış her nesneyi kendine çekebilen bir dilek. Prenses Grizzbot'um gibi mi yani? Sakın boyasını çizmeyin. Üçüncü dileğin zilyon. Bir nesneyi alıyor ve puf! Aynından bir sürü yaratıyor. Yani bir elmasım olsaydı... Bir sürü elmas haline getirebilirdim. Ya da Prenses Grizzbot'u durdurmak için bir şekilde kullanırız. Aa, evet, o vardı. Tabii. Teşekkür ederim Zil. Ve dileklerini benimle paylaştığın için sana da teşekkürler Dilek Ağacı. İyi şanslar Tülü. Git ve Grizzbot'u yakala. Biliyorsun burası çok daha büyüleyici olabilirdi. Biraz daha ışıltı ve mücevherle. Yok sağ ol, ben almayayım. Teşekkür ederim Kübilo. Grizzbot'um. Dere dikkat edin. Sanırım Furuki beni duydu. İşte bize fırsat. Bakalım yapışkan Prenses Grizzbot'u yapıştırabilecek mi? Zip zap zoo, seni seçiyorum. Ya yapışkan. Dilek gerçekleşsin. Merhaba yapışkan. Yardıma hazır mısın? O zaman hadi bu yolu süper yapışkan yapalım. Mükemmel. Artık yapışbot oldu. Prenses yapışbot. Yani prenses yapışmayan bot.
İki dileği kullandık bile. Şimdi üçüncü dileğim Zilyon her şeyi çoğaltabilir. Peki Prenses Grisbot'u durdurmak için nasıl kullanacağız? Durdurmamız gereken robot değil. Furuki. Peki Furuki'nin çok sevdiği ve çoğaltabileceğimiz şey nedir? Yani beni seviyor tabii ki. Ve plastik oyuncaklar. Ve ben. Bartleby işte bu. Furuki seni seviyor. Eğer sevmesi için senden bir sürü yaparsak dışarı çıkar. Prenses Grisbot durur ve Griselda'nın kalesi kurtulur. Birazcık salyanın zararı olmaz. Ve bir sürü Bartleby dünyanın işine yarar. Teşekkür ederim Kümülo. Daha önce olduğundan çok daha fazla kedi olmaya hazır mısın? Evet. Bartleby'lerimi serbest bırak. Zip zap zoom, seni seçiyorum. Uyan Zilyon. Dilek gerçekleşsin. Zilyon, bize biraz daha Bartleby yapar mısın? Teşekkürler. Bu şey acıtmayacak değil mi? Hiç de bile. Düşündüğümden 3 kat yakışıyor. Pekala Bartleby'ler. Grisbot'un önünde durun. Furuki hepinizi görebilsin. Anlaşıldı. Furuki buraya bak. Bartleby'leri kim öpmek ister? Gel Furuki, Furuki, Furuki. Durmuyor. Ninja kediler beni yukarı götürür müsünüz? 1, 2, 3 Ninja kediler gidelim. Şimdi. Teşekkürler Bartleby. Yani Bartleby'ler. Hepimiz için konuşuyorum ama rica ederim. Gel hadi Furuki. Hadi. Güzel Furuki. Olamaz. Grisbot durmuyor. Sorun ne? Al onu Bartleby aşağı götür. Yakaladım. Süper kediler. Bartleby'ler havalı. Furuki. Furuki'nin oyuncağını oradan çıkarmalıyım.
yapmazsa Foraki ezilip dümdüz olacak. Ben bir şeyler yapmalıyım. Foraki! Neredeyse aldım. Ay. Prenses Grisbot yere düşecek. Kaçalım. Griselda, Foraki'yi kurtardın. Bu çok şahane. Evet, oldukça iyiydim, değil mi? Aa, ama sizden başka beni görecek kimse yoktu. Hayır, ama nasıl hissediyorsun? Aslında çok iyi. Neden acaba? Ha? Buna alışabilirim. Prenses Grisbot yok oldu. Tamam, karizmalarıma söylerim, bir tane yaparlar. Hayır. Şaka yaptım. Onun yerine heykelimi yaptıracağım. Daha az hareketli çünkü. La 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 la. La la la. Silyo'nun seni tek Bardleby yapmasına hazır mısın Bardleby? Henüz değil. Froki'nin diğer benle oynamayı bitirmesini bekliyorum. Lütfen yapma. Thank you.